Halo, selamat datang di channel saya Halo Sehat Tub. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik para sahabat saya dari Halo Sehat Tub, bagaimana kabar kalian? Saya hanya bisa mendoakan kalian dalam keadaan sehat walafiat, juga selalu dalam lindungannya Allah, juga selalu diberikan kelancaran rezekinya. Nah, pada video kali ini, pada kesempatan kali ini di pagi yang cukup cerah, saya ingin membagikan sebuah resep yang dimana sudah terbukti secara manjur untuk mengatasi masalah penyakit batuk yang diderita oleh anak-anak sampai orang dewasa. Nah, karena saat ini musimnya dikatakan musim pancaroba ya teman-teman, sahabat saya, saudara saya dari Halo Sehat Tub. Nah, sedikit-sedikit hujan, sedikit-sedikit panas. Tentunya Anda tahu sendiri apa yang akan terjadi ketika cuaca atau suhu yang berubah secara cepat. Nah, kebanyakan banyak penyakit datang, terutama penyakit batuk. Dari itu saya di sini memberikan sebuah informasi atau wawasan atau juga bisa dikatakan dengan resep, di mana untuk mengatasi masalah tersebut kalian tidak perlu khawatir dan tidak perlu menggunakan obat-obatan kimia. Nah, di sini saya memberikan sebuah solusi dengan cara penggunaannya menggunakan dari bunga dari tanaman belimbing buluh. Mungkin para saudara sudah tahu ya seperti apa pohon tanaman belimbing buluh ini. Nah, yang kita pergunakan di sini adalah dari bunganya saja. Kira-kira kita ambil secukupnya atau kurang lebih 1 genggam. Kemudian kita rebus dengan air sebanyak 3 atau 2 gelas. Boleh ya teman-teman, sesuai kebutuhan. Nah, kita rebus, kita tunggu kira-kira selama 5 menit ya. Kalau 10 menit mungkin terlalu lama. 5 menit, kemudian kita angkat, kita saring pada wadah gelas. Jika para sahabat memiliki madu, boleh ditambahkan madu secukupnya. Asal jangan gula ya. Madu tidak apa-apa. Nah, untuk cara konsumsinya, konsumsi dalam keadaan hangat sebanyak 1 gelas. Jadi sisanya kita dapat panaskan ya. Nah, lakukan cara ini secara rutin. Insya Allah masalah batuk Anda, baik yang diderita oleh anak Anda atau Anda sendiri, seorang dewasa, akan segera berangsur membaik. Baik itu batuk berdahak, batuk kering. Nah, ini solusi terbaik yang secara alami. Mau tunggu apa lagi kalian yang memiliki masalah batuk? Segera coba dan buktikan sendiri. Baik, semoga apa yang saya sampaikan di sini dapat membantu Anda, dapat dijadikan video yang bermanfaat bagi Anda. Jangan lupa dukung terus channel ini agar semakin bermanfaat dan berkembang. Cukup dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.